Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha ke malunga nabadlali Kaizer Chiefs ke kuthiwa ke noko ithande ukubaphosa amehlo, ithande ukubenzela umkhanyo apha ke kule transfer window zawulandela abadlali abafana ke noJartin Rhodes kunye noThabo Molisane kunye ke noPeter Shalulile. uThabo Molisane ke ikhaya Molosiane, malibiza uThabo Molosiane. Kaizer Chiefs kudala ke imlandelelela, kudala imfuna umfana omdala kunye noRhodes lo, kodwa ke izinto zidanga zabe ke zihamba kakuhle, iphikisana pha neqela ke leMamelodi Sundowns kakhulu. Kodwa kuthe uMolisiane xa bethetha pha noNondaba ebuzwa ngento yokubana ke ingathi ekhona amahlebizi ongathi mfana omdala kunetimu ezokukhangelayo, wathi umfana omdala angeke aphikise nto, angabuyela eMzantsi Afrika ngoba ke nakunoMark Tyson ke wabuyela kwiboxing, akho mntu wayeyazi. Into ethetha ukuthi nakuye ke akho mntu wazi into yokubana ke aninombona na kwi-Betway Premiership kwisizini ezayo. Uphendule kanjalo ke umfana omdala xa bebuzwa pha ngoNondaba ngokubuyela kwakhe eMzantsi Afrika. uPeter Shalulile umfana omdala singathi ke noko ubudlelwane bakhe nomqeqeshi weMamelodi Sundowns pha landodanyana pha iqeqeshi Sundowns singathi ke abukho ncakasana. Umfana omdala esingathi Sundowns ke ayizuqhubeleka naye pha kwisizini ezayo. Into ethetha ukuthi Kaizer Chiefs ke yakhe umkhanyo kakhulu pha kuPeter Shalulile. Kudala ke iKaizer Chiefs iduntsuza imfuna pha uPeter Shalulile, kodwa izinto zide zihambe kakuhle. Imamelodi Sundowns yamqhobosha, yamgcina, kodwa ayimsebenzisi njengesiqhelo. Into ethetha ukuthi noPeter Shalulile ngoku akasava kamnandi umfana omdala, sezama ujonga amasango into yokubana awavulekanga na into yokubana naye athathe konke okuncane kwakhe akathi gu ashiye kusenjalo etimini, ngoba kuyabonakala ngathi ke umqeqeshi lo akasakholelwa ncakasana pha kuPeter Shalulile. West akufumeneke ngoku esasitrika sapha eColombia esi sesabetha amanqaku bedlala neOrlando Pirates, la Leon ewugepha kakuhle kakhulu, space kakuhle kakhulu, runs zakhe zifresh zinhle kakhulu, baphulaphule. Into ethetha ukuthi ke ikusingathi uShalulile indawo yakhe yawuba ngamaphupha pha kwiMamelodi Sundowns. Kaizer Chiefs ke imthe ntsho ngamehlo uPeter Shalulile kule transfer window izawuvuleleka ngomnye wabadlali ke embhale edolweni ukuqinisa isikwati sabo, ngoba ke iphulo abakulo beyiKaizer Chiefs ke kukubuyela back phaya ke kwiCAF. Bawuthi ze babuyele kwiCAF ke balwe bahlale pha kuposition 3 okanye uposition 2 apha ke kweliga lapha ke eMzantsi Afrika, ngoba ke bashwa 8 points ke yiOrlando Pirates ekhokhele apha eligini. Asazi ke noba ke abantu basenethemba lokubana iKaizer Chiefs ke ingayiphakamisa nalo ligi. Injalo ke baphulaphula ke malunga neqela ke leKaizer Chiefs. Nani ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.